Imphal Turelgi, Torban Kaiba Maruina, Mayang Imphal Maibam Hare Kanadigo from Masuda, Torban Kaiba from Kayama, Shin Tumjin, Ojit I had Tunda, Uviliba, Mafamasi, Koji, Torban Kaibam Duni, Maruina, Mayang Imphal Maibam Pali Hane Kanariba, Apamasigi, Policing a sea Ayamana, Tudum Sadaba Kayama, Mayok Naraba, Aduga Kaiba Yaba, Pam Yamala Badumba, Koji, Torban Havatara, Masi Manunda. Maibam di mapasuda karekpadagi yung kayama singo tumdele aduga haiba mafamasi akob leba miyamna pagi ngagi farm kayama amadi manamasing thaba fam kayama su isaw asina maram moraga mang takle haibagi nungai to badu pulong narli mafamasi leba miyam boy sanakanda haiba to rosi ka man thorok kibano aduga kayamba ngagi farm muri manamasing thaba mafamsing mang takle haibadu miyam namu problem dige miyam ju ubiri basi kogi sing asina Titharak padagi Zoom yauna, pergi Hakong yauna, amadi sambal yauna, Senthakiba, aduga Pom Jason Kiba, adugi Mamini. Si Mayang Imphal Maibamgi Mapadago, Masi Torban Kai, Basi, Karamatam Kai Kibano, aduga Torban vulnerable Weba, Kai and Ikan from Jikia Mukale, Kamaito. Sing Kai Pumsi, Narang Dang Pung. Taruk Makada, give me and Boroko, Nepal, the yard driver, the give Royal Kai Rabbit Kangmani Aduga, Kaiga of Pumping Dia Kunjida, Mapam, Taruk Trade, Kumale, Aduga, Kai of Pumping Dia Kuyam Kana, Simak Young Kai never Taza from the Atopin ceiling in the Garini Mam Togna, Atop from Mapam Yam Baitare, Aduna, Miji, Sintung of the Tang Kutung Sadava, Madi Nung Sing you Tasala Baitare, Atabuju. Thingy timing the Duna Labactivate talk. Haiba Maibam Sigi Pring the Tariba, Yum Sincia. Masigi Matunga Kogi, Low Mutabasu, Janabitabasu Mam, we Masi Lopam Gumangagi, Fam Gumbakia Mukadi, Haiba, Josh, Maram Orega, Mangam Ganina Panavia. Lahai Nagi, Maram, I am anti low Singia, me too, I am letting us sang, I have a we Pramam, the Sorana, Sahi Magi. Kampal lak mari mangi sangda mai lakane khanba phang mi mana madu gu makane thungi je ayamana pathokri je ayamana pham di yam gre sida low aduna des pari rom da yam gre ngarang gi thukji de thungi je okay ngagi farm mana masin thabak ama mangba ya bagi dugumba nunang badu leire habni sing thungil labina mara mora kanda makha tana soma kanda karam karam fam lebi kha badu mumya do chege Kogi yum masu ayam basar wai batare ising sao sing mara mo kan da chen thakre hauju fawbugi oina hai batare hauju si kogi nungdang wan tasle adu maku ari mafam asi Thingba Ngamdri mafam asi du mak sing cheselai hai batare Imphal Turelgi imaisu tabo oidri adu khudong tarba kyam mayonari mafam asi le kai yete le ba volunteer sing miyam sing odi aramai tingolgi miyam na mafam asi la kan da kogi uwa sing paiduna kai ba torban asi kanba ngamna ba Kana honori adumakpu Paidagi Luri Padi Chahi Kudingi Manipuri Tuan ba Mafam Singa Isawu Todosi Adumak Poga Lagadoira Masida Karamba Miyeng Sangma Yari Bage Haujiki Batangai for the Tabak Singaduna Karino Rana long term when a Tauya policy program Tabak Singaduna Karino Sarkana Lengana Lintina Kadula Kanda Atami and Makahu Ragadi Chahi Kudingi Manipuri Miyamasi Iranda Lanjena Badugi Hendorotana, Shimichao Maram Murakanda, displaced by internally displaced persons in the Masingasi Sumusum Nakalatra, Manipurgi, Takot Haurangi, Manjel Tanachin Bagi Mahuta, Maninda Sumusum, Hanmayabagi Nang Modulari Maramatana, Atanomi and Matsangituna, Turelgi, Leirai Shinda, Akogi, retaining walls have any Kange, Natrihagana, adaptation policy, Miyam, Hom Sama, Lehana Bakaram, Karam, Paket Yabake. Hybrid chingba tuan mathorang kaya paket pagi tangai fadaba leire SKTV ni suru pamjuri ba khetri mayum premchan mayang Imphal Maibam Pali